Kalua itu sajo. Mulai dari diri awak. Iya kan? Ha. Baa mangko urang Minang tampek sujuik ko nyo namoan surau? Bapak-bapak, sajak dari Nabi, a sajo nan ka disalasaikan masalah tu dimulai di rumah ibadat. Bahaso Arabnyo syura. Caliaklah musala-musala, musajik di kantua DPR, kan musajik syura namonyo. Karena mereka bermusyawarah di sana. Syura. Ah, dipindahan se dek urang Minang ka bahaso Minang, surau. Surau. Ha. Jadi tempat beribadah bisa, ya kan? Tempat bermufakat bisa. Itulah surau. Apolah ka sanang ati mancaliak sarupo iko, Pak. Musala lah rancak, pitih awak nan lah diinfak tu nyo ganti dek Allah baliak. Ibu raso lah nan lah bainfak, iyo nyo ganti. Ambo picayo, nan lah banyak nyo ganti dek. Lah banyak nyo ganti dek Allah baliak nan kalua-kalua untuak jalan Allah tu. Ko nan diri ambo ko. Kalau mau carito nah, beko ria lah ambo. Iyo kan? Nyo ganti dek Allah baliak, ndak pahalo sajo dapek. Ada di Padang, nyo manggaleh miso, Pak. Dapek lo ilmu sudah tu, nyo mambuek bumbu, nan manggaleh miso ndak nyo tinggaan. Mambuek bumbu tu laku sampai ka Brunei, sampai ka Malaysia. Nyo bali tanah di Tunggua Itam. Nyo buek nah pabrik bumbu. Ya kan? Tapi sajak manggaleh miso, tatap nyo manabuang 100 rupiah sahari untuak anak yatim. Jadi, mancari rasaki ko, Pak, kalau ayam kampuang ka dikaja, jan dikaja, nyo pandai tabang, lari kancang. Bara, umpan jo malukuik. Jadi itu sajo lah, kar, kar. Ah, sorong sajo lah dadonyo. Ah, bara dagiangnyo tu, dapek awak. Umpannyo malukuiknyo. Nah, alhamdulillah, trik itu dapek dek Risben Datuak Panduko Maulana, sehingga telah terwujud niat yang seperti ini. Tinggal apa yang dikatakan oleh Pak Wakil Wali Kota tadi, bagaimana kita memanfaatkan, mengisi surau ko untuk beribadat. Ya kan? Jadi awak nan sekitar siko, siko lah tarawih nanti. Ya. Jangan sampai tempat ibadah ini seperti kuburan, kata Nabi. Kuburan pakai keramik, ya dak? Iyo, tapi lai ado kegiatan sinan. Ha, masjid, musala, surau, langgar yang kau bangun, jangan sampai seperti kuburan. Terus ada kegiatan di sana. Ya kan, karano ndak sadonyo kito di pesantren tu, Pak. Banyak nan ka diadoan di musala ko. Pelatihan melaksanakan jenazah. Iko ko kalau ndak biaso, Pak, urang takuik kadang-kadang, ya. Dia ndak ka mandian mayik deh. Ya kan? Kalau ndak dimandikan mayat, kita berdosa. Nah, kemudian kita mulai lagi tuntunan salat dari taharah. Sabab ibu-ibu ni talok jo sekolah di sanawiyah baliak atau di pesantren. Sadang mamasak se ibu-ibu nan pagawai negeri, ndak talakik doh. Banyak nah ibu-ibu pagawai negeri. Dah, bali samba iko yo. Ya kan? Disuruah lakinyo bali samba. Karano memang ndak ado wakatu untuak masak. Ya kan? Ha. Memang padusi ko sibuk, banyak lo sibuknyo. Karajonyo tu ndak ado bakaputuihan. Iyo, Bu? Ha. Ibu, benarkah uang itu dikembalikan oleh Allah, infak kita untuk agama ini? Benar. Kalau ndak kini, 10 tahun lai nyo ganti dek Allah. Kok iyo ndak ado bana nyo ganti dek Allah di dunia ko, tandonyo nyo kumpuan untuak di akhirat. Sabab, adh'afan katsira, akan Kami balas dengan balasan yang berlipat ganda yang tidak bisa kamu hitung balasan Kami. Kenapa? Cash flow Allah ndak pernah kosong. Nan kosong tu cash flow awak. Iyo, ado Allah kalabakan mauruih umatnyo ko? Ndak, wa huwal aliyul azim. Allah tu maha besar. Dia meliputi segala sesuatu. Dia ndak berat mengurus kita. Cuma kito se nan cameh. Karano manusia tu pancameh. Ibu-ibu, bapak-bapak, di YouTube ini sudah keluar. Tapi akan saya ulang di sini untuk lebih jangan kita kikir mengeluarkan rezeki untuk pembangunan rumah Allah. Sebab orang pemurah qaribun minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribun minal jannah, dekat dengan sorga. Wa ba'idun minan nar, jauh jo narako. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Payah minta infak untuk anu ka rumah tu. Jan lai, kecek nan surang. Tu paja tu kasampilik kariang tu macam. Kok jaguang cieknyo nyo makan baliak tu. Jadi berang manusia lain ka awak, kalau awak kikir. Jadi, Pak, kalau minta pitih ibu, Pak, agiah sajo. Ya kan? Bapahalo niaik sadakah, ya kan? Tapi maagiahnyo jan marabo. Ya kan? Apa cik dalam dompet ko, tu sabanta minta pitih. Itu tasingguang parasaan. Kok luko dipisau tangan badarah duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Habis tu nyo agiah, Pak, tu bao mancik. Mati. Jadi ada di Amerika anak kulit hitam, namanya Workley. Dia sudah dididik dengan agama Islam oleh ayahnya. Tapi untuk sementara nasibnya agak malang. Apa malangnya? Ayah dan ibunya meninggal jarak 10 menit saja. Meninggal ayahnyo, 10 menit kemudian meninggal induaknyo. Apa pesan ibunya ini kepadanya? "Workley, kalau kami tiada lagi, ndak ada warisan untukmu, Nak. Yang ada untuk makan selama setahun. Kalau sudah habis itu engkau bekerja, ya, Nak. Jangan minta-minta. Orang minta-minta itu akan hadir di akhirat nanti dengan muka tanpa daging." Apak lah mancubo manggali kubua, takali kubua lamo. Kalua tangkurak, model itu urang paminta-minta di akhirat nanti. Bantuak tangkurak lamo takali tu. Urang minta-minta ko di zaman modern ko, di dunia ko, ndak urang miskin tu doh, Pak. Minta proyek, minta iko. Urang minta-minta, ya. Ya. Lah habih persiapan untuak satahun makan tu, nan kampuang tangah tu kan ndak bisa dijanjian ko. Lapa sangaik. Mamintak kecek induaknyo ndak buliah, mancilok apo lai. Tapi dek ndak tahan dinyo, ado lapau nampak. Di lapau tu ndak ado urang, nyo ketuk pintu rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak gadih kiro-kiro umua 8 tahun. Anak gadih ketek. Workley tadi lah 10 tahun. Nyo tanyo, "A kaba, Bang? A nan bisa ambo bantu?" Nyo sabananyo ka mintak kue, tapi takana pasan amaknyo baliak. Ndak jadi doh badotonyo. "Diak, ndak ado doh, Diak. Abang salah ketuk tadi mah." Kiro anak gadih tu arif, Pak. A katonyo, "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang alun makan kan?" Jadi dalam iduik tu arif ko nan paralu, Pak. Ambo kalau ado jamaah mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti se lah, Pak. Tando lah panjang lah kaji tu. Lah bosan nyo nangah. Jan dicaliak jam lah. Carito ko sudah, awak pisah lo lah. Buliah nak tapanuah lo kandak jamaah lain. Ka Kecamatan Arau sudah mulai. Ibu-ibu, bapak-bapak, Kironyo nyo agiah dek anak tu susu kambiang angek, jo roti bakar nan pakai sayua, pakai talua tu. Ndak salah ambo namonyo kini sandwich, sandwich, sandwich. Atu. Bara balinyo ko, Diak, kecek urang keli ko, ndak mambali abang. Padahal pitih ndak ado tu. Itu sadakah kami. Kami di rumah ko banyak rasaki diagiah Allah. Kamari salah abang makan. Lah dapek abang karajo bisuak. Ah, baru abang ndak kamari, tapi kamari lah taruih. Lah agak 10 hari nyo ka sinan. Dapek mandeh angkek, elok, kayo. Iyo kan? Nyo sakolah Orkeli. Orkeli ko utaknyo utak minyak, beto diangekan jalang. Ado urang utak-utak talua, Pak, kalau diangekan baku. Singkek curito, 16 tahun kemudian, dia menjadi seorang dokter spesialis penyakit dalam. Beberapa tahun kemudian pula, dia dipercaya jadi direktur rumah sakit kanker. Anak gadih tadi, kalah gadihnyo tu, malang lo nasibnyo samantaro. Dapeknyo kanker payudara, lah stadium 4. Dirujuk berobat ke sana. Dibacalah surat rujukan itu oleh Orkeli, "Ya Allah, yang sakit ini adalah anak kecil 16 tahun yang lalu. Yang memberi makan anak yatim, anak yatim itu saya, ya Allah. Engkau tahu. Sakitnya berat ini, ya Allah. Tapi saya yakin dengan hadis Nabi Engkau, 'Likulli da'in dawa'un.' Setiap penyakit ada obatnya, illal maut, kecuali mati." Ya Allah, ambo rawat anak ko jo ilmu nan Engkau barian ka ambo, tapi ambo ndak bisa manyehatkan, ya Allah. Sembuhkanlah anak ini, dia orang baik, ya Allah. Ha, salat hajatnyo, salat tobat, salat istikharah. Baitulah dokter kalau taat, Pak. Ndak ado minta uang jaminan, nyo rawat sajo. Kalau ndak nyo bari ko, Pak Ustaz, Allah pasti mangganti. Tapi kalau ado apak dokter nyo minta-minta uang jaminan, ndak? Lai tadanga apak tu? Allah ka mangganti kalau urang nan barubek ko ndak jujur. Picayolah. Nan bakuaso di dunia ko ndak ado urang doh, Pak. Allah. Manusia tu di bawah kendali Allah. Atau jan mamponis-ponis urang sakik. Ado dokter ko, Pak? Pak, saba sajolah yo. Pandapek ambo untuak maubek apak, apak ndak ka lamo ko doh lai, cek. Tu indak ado gawai awak manusia tu doh, Pak. Iyo kan? Indak ado. Ha. Urang nan dibeton dokter tu, Pak, batanyonyo ka ulama, iyo kan? Nyo bulek pikirannyo sudah batanyo. Nyo baco Al-Quran, ndak ado ubek nan paten, ndak ado dokter nan santiang. Dima alasannyo? "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Surat Asy-Syu'ara. Apabila sakit, yang menyembuhkan Allah, bukan obat, bukan dokter. Iya kan? Jadi, jan ditakok-takok mati urang ko. Ah, nyo baco itu, Pak, rajinnyo salat tahajud, nyo baco jo ayat itu. "Wa iza maridtu fahuwa yasyfin, wa iza maridtu fahuwa yasyfin." Iya kan? Sudah tu baparesonyo dia. Ndak sakiknyo taraso lai. Tamanuang dokter. "Pak, ka sia Apak barubek?" "Ndak ado ambo barubek lai doh. Ambo baco se ayat ko, ambo taruih salat tahajud." Iya kan? Amalah kaum muslimin, nyo sehat tu dek bini nyo lah mati, dapeknyo babini ciek lai. Padahal lah diponis mati. Jadi anak gadih tadi sehat. 5 bulan ko sehat. Lah sehat, ka mambayia manangih, Pak. Ndak tangguang mahanyo doh, Bu. Maha. Jua ka dibayia, urang tuo lah bangkrut, rumah tabaka. Ni, sadangnyo manangih tu, tadanga urang mangecek di lakang. "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air mata. Kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya Eworkeli, anak yatim 16 tahun yang lalu. Dengan takdir Allah, engkau sekeluarga yang memberi makan saya dengan roti. Sekarang Allah membalasmu, Dik. Kamu ndak bayar lagi, pulang." Ndak mambari nyo doh, Pak. Perai barubek pado kutiko tu alun ado BPJS. Nah, baik. Ado nyo agiah roti baka jo susu kam, apo lai manyudahan musala sarupo iko. Bergembiralah bapak-bapak yang ikut investasi sadakah masuk ka musala. Ndak tangguang-tangguang, nyo buek rumah rancak di sarugo dek Allah nanti. Sia nan masuak sahamnyo siko. Kalau di sarugo rumah dibuek Allah, ndak ka runtuah, ndak ado galodo, ndak ado tanah longsor, ndak ado angin puntiang baliuang. Karano nyo kekal abadi. Di dunia ko, Pak, nan tanah longsor lah, nan gunuang malatuih lah, nan tsunami lah. Iya kan? Macam-macam. Erupsi Gunuang Marapi. Di sarugo aman. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Kiro anak gadih tu setelah sehat, ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Daguaknyo labah tagantuang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taureh. Lutuiknyo co paruik padi, tumihnyo co taluah buruang. Ha, pingguanyo ndak buliah sabuik. Kanai ati dokter tu manjadi ka inyo. Iya kan? Nyo lamar untuak bininyo, dokter tu ndak mau pacaran jo dokter Saat lah. Pacaran tu kan badoso lah. Alun punyo awak lah, lah dikundang ilia mudiak, dibawa ka Arau, dibawa ka Tang Tabi. Nyo alun bini awak kan? Tapi ambo yo talanjur, jadi ndak tantu dek ambo sari tu lah. Nyo lamar anak gadih tu untuak jadi bininyo lansuang. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek dek ambo. Kito pindahan sajo ka bahaso Payakumbuah. Ya kan? Ah, katonyo, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Mambananyo, Bu. Bu, ibu sudah sakik kareh, lah sehat. Indak mambayia. Kapalo rumah sakik tu dokter. Taat lo baagamo. Nyo lamar ibu ka bininyo, ibu tulak. Ha, iyo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian. Mamutahan sate dangua dangua. Iya kan? Nyo baleh lo pantun Eward Kelly ko dek anak gadih tu. Jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, Bang. Iman di dado digoncangnyo, Bang. Hatiku dalam hatimu, Bang. Baitu barang tu lah. Angku Datuak. Kalau itu kan babunyi, kan. Nan bedo cinta ko itu. Sabalah tangan. Ah, menikahlah dokter tadi dengan pasiennya. Ya. Di rusuak rumahnyo ado surau alun sudah. Nyo sudahan se baduo. Iya kan? Ah, itu urang nan tahu baso balasan Allah tu ndak tangguang-tangguang. Yuqridu tu aratinyo maminjam. Maminjamkan. Akar katanya qarada. Yuqridu. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang paling banyak. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, saya doakan sekali lagi bapak ibu yang berpartisipasi, teman-teman Datuak Palito Malano yang ikut memasukkan saham akhirat ke sini, dibalasi rezekinya oleh Allah berlipat ganda dan diberikan pahala yang berlipat ganda. Kita manfaatkanlah surau ini untuk beribadah, untuk pendidikan Islam, untuk anak-anak didatangkan guru belajar irama, tajwid, dan segala macam, karena generasi yang di belakangan pengganti kita yang sudah tua-tua ini. Ya, mudah-mudahan semuanya itu terlaksana kalau kita akur dan seia sekata. Itulah ceramah kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Kami ka barangkek lah dari Kecamatan Arau. Kalau ndak nampak itu urang sakiak magrib sinan, kama lah Ustaz Galadi ke ndak itu. Bu, ambo disuruah baceramah, samo jo urang manjek kayu gadang. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo dipersilakan manitih batang, mamanjek dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada seluruh kita yang hadir, saya mohon dimaafkan. Lai jadi maaf, mudah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado masalah ka ambo doh. Harapan anak saya AKBP Risben Lisai, kok ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Tapi disesuaikan jo jadwal. Kalau ndak datang, tu lah mati. Ya kan? Bapantun ambo ciek ni. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.